Hola, bienvenidos y bienvenidas. Estás en Onda Local de Andalucía. Esto es Serie B, un programa presentado y dirigido por Miguel Ángel García y con Nuria González en los mandos del sonido. Y en nuestro programa de hoy daremos algunas novedades garajeras y nos adentraremos en muchos sonidos punk rock. Comenzamos nuestro programa hoy presentándonos el nuevo trabajo de Los Pepes. Can Do, el tema que abría este último trabajo de Los Pepes. Seguimos escuchando ahora otro tema llamado Alone in the City de este fantástico trabajo, Los Pepes. Oh,
Alone in the City, sonido garaje con melodías pop y guitarras punk. Y otros que no se quedan con un nuevo trabajo son estos suecos de Malajaras. El tema se llama You Got Niggas Gone.
Seguimos con otro tema del último álbum de Madaharas, llamado Ride the White Mammox. Desfile interminable de pequeñas canciones y garaje rolos que nos traían de Madaharas. Y ellos son The Future Primitives. Sound, el tema que nos traían desde Ciudad del Cabo, The Future Primitives, garaje rock psicodélico. Vamos con una banda de Edimburgo llamada Open Seams, el tema Doombagel. Thank you.
Hobgesiemt, una banda claramente influenciada por los Flaming Lips y que nos traen unas fascinantes canciones pop. Subimos ahora los decibelios con Johnny Mopper y su tema Red Good Baby. Toda una leyenda viva de la escena punk, este Johnny Mopper. Y otra leyenda, pero ya fallecida, era Giovanni D'Adomo, que lideraba el grupo The Sniveling Chips, el tema Blind My Heart. Bring me the head of your Kiyomishima. Accent lost, but
Era la banda de punk rock de los 70, The Sniveling Chips. Y esto que llegan se llama Giuda. Se llama el tema Whenever You're Ready. El punk rock de estos italianos llamados Giuda, surgidos de la banda Taxi. Vamos ahora a escuchar garaje de los 80 fusionado con el sonido beat. Lo trae Graham Day y sus Gaulers. El tema es un tranto de Daily Green. Yeah.
Graham Day, líder de The Prisoners. Y ahora considerado para muchos como el padrino del garaje rock, es Jesse Hector, el tema Light You Tall. Mentiras que dijiste, el tema de Jesse Hector, en esta ocasión acompañado por la banda The Sound. Vamos ahora con un maravilloso tema de esta banda infravalorada, The Spit, el tema Mickey Peace, Wait Goodbye. Starstruck became a spit. He had the world beneath his coat. To get all you need, he was that sort of bloke. Enjoyed himself well on so much, but started to feel that he was out of touch. Shot his suitcase for the last time. When Mickey Pierce waved goodbye. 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 Mickey says he can't play the show, 'cause he's got responsibilities back at home.
Looking back, we should have had a club that would soon be attending Mickey's leaving do. In the distance, he was getting small, and he yelled, "Don't go forgetting me at all." He held his hands up and he started to cry. Mickey Pierce waved goodbye. When Mickey Pierce waved goodbye. When Mickey Pierce waved goodbye. When Mickey Pierce waved goodbye. Pox, punk, new wave y rock en esta perfecta mezcla que nos traían The Speed, una banda no muy valorada en su momento. Y los que llegan ahora es una banda de garaje ya desaparecida que fue liderada por Fabien Del Sol. Se llamaban de Bristol y el tema Voodoo's Sick Nine. Era la música de The Bristol con Fabien Sol a la cabeza. Y ya traemos un single de una banda poco conocida que fue fundada allí en los 70. Se llaman Sick It Balls, el tema Horror Story Number 5. We'll be right back.
Sencillos más buscados dentro de la escena punk, este tema de los Sick Balls, Horror Stories Number 5. Y otro single, pero este de estreno es el último que nos traen Dino Boys, el tema Saved on the Side of the Road. Después de 10 años del lanzamiento de su espléndido álbum de debut, llegan con un nuevo single, Dino Boys. Y otro que estrena álbum es Jack Oblivion, el que era líder de los Oblivions, con el tema Home in My Heart.
Jack Oblivians, que fuera miembro de la banda The Oblivians, aquí acompañado por sus Shakes. Seguimos con el garaje rock, con toques rhythm and blues de los Kravinas, el tema The Piker. There's a new madness that's going around, it's called the Piker. And it's a madness that turns you upside down, it's called the Piker. Everybody that I ever knew, or I'm likely to, is moving to a brand new sensation, and it makes you shrink. It really does your brain in, and it's driving you to drink. It's called the Piker. Treatment nice and gentle now, I'm starting to see red. You're the Piker. You're jamming your fingers, you're bumping your head. You're the Piker. Everybody that I ever knew, or I'm likely to, is moving to a brand new sensation, and it makes you shrink. It really touches your brain and it's dropping you to drink. It's called the Piker. Y'all the Piker. A brand new sensation, and it makes you drink. It really does your brain in, and it's pushed you to the brink. You're the Piker. You're the Piker. Treat nice and gentle out, see it in your eyes. You're the Piker. You're crying in the alleyway, you really wanna die. You're the Piker. Everybody that I ever likely to, it's moving to a brand new sensation, and it makes you shrink. It really does your head in, it puts you to the brink. You're the Piker, Piker. You're the Piker. We are the Piker, Piker. You're the Piker. Eran The Kravinas y su tema The Pickers. Y con ellos ya casi llegamos al final del programa. Esperamos que hayas disfrutado de nuestra selección musical de hoy. Os esperamos la semana que viene. Un saludo de un servidor, Miguel Ángel García, y de Nuria González en los controles del sonido. Os dejo con una banda de punk rock de los 80 inglesa llamada Vips, el tema Guarinams. Hasta la semana que viene.
Yo como jamón ibérico andaluz. Único. Curado. Saludable. Irrepetible. De intenso y jugoso sabor, su aroma es inconfundible. Yo como jamón ibérico andaluz. Producto tradicional de la tierra, estrella de la gastronomía. El mejor jamón del mundo se hace en Andalucía. Yo como jamón ibérico andaluz. Con sello de calidad. De exclusiva raza porcina. Criado en la dehesa, en libertad. Comiendo bellotas de encina. Andalucía, despensa del cerdo ibérico. Una tierra pata negra. En la Onda Local de Andalucía, señas de identidad andaluzas. Onda Local de Andalucía. Onda Local de Andalucía. La red de comunicación y participación con más cobertura en nuestra comunidad. Ahora también en internet. www.martv.com. Noticias, cooperación, medio ambiente, voluntariado e información local. Un espacio libre, abierto al mundo. Entra cuando y donde quieras. www.martv.com.